Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ibu Wati, umur 64 tahun, asal Jakarta. Keluhan saya nyesek, batuk, kelenjar getah bening, tapi kata dokter penyakit itu ada kehidupan. Selama ini saya berobat di Rumah Sakit Persahabatan Jakarta selama hampir kurang lebih 4 tahun. Obat dari dokter itu hanya dikasih obat pencegahan aja. Saya coba sekarang dengan mantu saya ini dianjurkan minum susu Daily Strum. Saya minum sehari 2 kali, pagi dan sore. Selama saya tinggal di Bandung ini, selama 4 hari ini saya minum susu Daily Strum. Alhamdulillah saya sholat bisa berdiri. Tadi saya kalau sholat itu duduk, nggak bisa berdiri. Mudah-mudahan nanti ke depannya saya minum terus setiap hari dari mantu saya dan anak saya, insya Allah sembuh. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.